ngiyamete siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga ithemba lethu wethu Nkosi kutibongela kuwe wena lo wacedza umsebenzi uNkulunkulu wethu shito njalo Nkosi lelive lakho lithi wena wafela thina etoni kuze ukuthi sibe nekuphila lokuphakathi kuphila lokungapheli kuphila lokucicimako kuphila kweliqiniso lokungkona kona kuphila kwekukhanya kuphila kwenjabulo lengafanani yalomhlaba injabulo iyesikhashana bese iletha lusizi size sinemaswati sithi kuhleka kuhlola kukhala ngoba lokhu kwasemhlabeni Nkosi siyabonga usendela lomusa egameni kaJesu Kristu Nkosi amen. Amen. Sisenzabeni bazalwane ngoba siku 40 days njenga Jesu lwangu waba ku 40 days. Amen. Siku 40 days bazalwane sisenzabeni yokuthi sikhathi se self introspection. Introspect sikutihlola. Uthi le introspection kusho ukuthi utihlola wena lingekhathi lakho utinike isikhathi. Wende njani? Psalms 38. Ngicela sesibukele. Tihlabelelo 38. No, hlabelelo 39. Ngicela sibukele ihlabelelo 39 bese ufundzela ivesi la ka4. Simakatse ngatise sigcino sami. Ungatise nebungako bekuphila kwami. Ngono ngati kutsi ngiyendlula lapha emhlabeni litsitele ndzaba sicale ingqikithi yelivesi letfu likuGenesis 3 verse 19 lifundze. Uyawusebenza kamatima ukujulukele kudla kwakho uthimake ubuyele emhlabathini ngoba vele wathathwa kuwo uthi-ke Davida semakatse ngilende njani ngatise ngesigcino sami ngesiphetho sami ngiyawuphethela kuphi mine ngikuphi lapho ngiyawuphethela khona yesi kwangathi Davide uthi noma ngiyinkosi nginikiwe emandla nemagunya nginikwe konke emhlabeni kutele ngikweswelena lenkunzinzile bantu bangikhothama bangibonga bangiphakamisa kodwa kunenzaba noma kunjalo mina lekumele ngiyinake inzaba yisiphetho sami ngoba liqinisa ukuthi siyanda yini kangaka yeDavide asufunze no verse 5 ngoba ngiyathi 39 yes ingane mbama yesandla imihla yami ingane mbama yesandla kuphila kwami kubukeka kulide kuwe kuphila kwami kulide kuwe yebo impela kuphila kwemuntu kunjengenkungu impela kuphila kwemuntu kunjengenkungu yini yeDavide uthandaza usatihlola ngicela sithandaze lo mthandazo lona simakatse ngatise siphetho sami ngatise sigcino sami usatihlola
yini indzaba na ngoba impilo yemuntu iyendlula injengemphama impilo ingangemphama injengenkungu sinebala ingaba understanda kahle ke ngoba tinkungu tihlala tikhona ungathi wena linawubalela uma sekithengile tishishe phasi utive ngathi tiyakhuluma kodwa within the next hour tinyamalele nyacleared yini indzaba na impilo yemuntu le ngako ukuthi Davide ngoba ngiyathi kuthi emalanga ami angangemphama yesandla impilo yemuntu injengenkungu uyawubuyela emhlabathini njengaloku wathatha kuwe luthuli liyoba seluthulini kodwa kukhona lokupheleli kulomhlabathi akupheleli kulelithuli kukhona lenye imfihlo yempilo lefuna kuthi mina nawe lempilo lestilungisele yona sizindle ngayo ngiyawuphilela kuphi awufunze lelinye ivesi lelilandzela ku6 impela ukuphila komuntu kunjengesithuthi utihlupha ngelide umuntu uma entanjani ucungelela imvelo akabati labatawulisha athi umuntu athi ngiphelele emhlabeni ngiphethinela kakhulu abo lesemukela Kristu bazalwane ufuna sathi each and every day kuthi sitihambe kulomhlaba siyendlula kulomhlaba kufuna sizidle sicabangisise sijule ngose kuyakwente kanjani ngiyokwesaba lamagama Jesu bazalwane ngisacela siwafunze lapha kuMakho 9:42 asesiwafunze yabona kuse ngilena konjana leli vesi lesilifunze nini ngilamavikana laphelile singene kuye yena lo 40 days sanikwa lelivu ngathi butakane ngathi kanjani inkosi funza verse 43 Mark 9:43 Sandla sakho masikhona nasibonisa yes nasibonisa sijule kungcono umane ungene ekuphileni uyingini kunekuthi ube netandla timbili uye kungena esihogweni emlilweni longagcineki 44 kuleyo ndzawo imphethu takhona atifi nemlilo wakhona awucini yabazalwane sandla sakho ungathi wena Jesu soyicedzile lendzaba athi sandla sakho masibonisa ungqono usijube kunekuthi uyongena esihogweni unetandla takho totimbili lapho khona kwenta njani umlilo wakhona kawuqishi kuleyo ndzawo timphethu takhona katifi nemlilo wakhona kawuqishi yini ngesabusanga nendzaba ukuthi Jesu akagcini uyaqhubeka ukukhuluma kuzeka ngamahlandla ngiyabona bathathu sokukhuluma indzaba yinye kukhona indzawo lapho umlilo wakhona ungaqishi netimphethu takhona katifi tidla ini tidla umuntu uyati Johane umbhabhatisi lapha emfuleni eJordane uma amemetela athi mina ngimbhabhatisa ngemanti ukhona lotaye emva kwami lotangibhabhatisa ngani na ngemlilo nangamoya uthe esandleni sakhe uphethe sitshe sekwela uyawela emabele awathatha wafaka esitsheni bese kuthe makhoba kukhuluma Johane lo naleketako utawuthatha lamakhoba awashise emlilweni Amen. uyafika
inkinga lona lekakhuluma ngaye Johane ukhuluma emahlandla aze abamaningi uthi yeyi kunendzawo lapho umuntu akaqaphele atiqaphele yena atibuke yena ingakho sisizindla kotabangisisa ngoba sinikwe sisiqaphele kuthi singayi kuleyo ndzawo ukhuluma nga the very same place lekasithi Johane utawuthatha lamakhoba awafake kuphi na uthi ke nakumendzawo lemlilo umlilo wakhona akawucishi netibungu lakhona akatifi. Why Christ ukhulume unse uphinzetelele ngalendzaba yisihoko? Why? Kungoba sihoko sikhona thina maKristu bemele sithi noma ngabe sendani kulomhlaba siqabange ukuthi Nkosi ngabe umphefumulo wami uyawuphelela kuphi kube bantu bebahlakaniphile ngabe bayazindla ngesiphetho sabo nguDeuteronomy 28 or 29 verse 28 mfundisi kunjani bazana nasingasibukeli phasi lesikhathi sikhathi lesi serious ngempilo yemuntu lesi sikhathi lesinikwe thina emakholwa kukhalenda yemakholwa as not by chance it's for us to sit down as individuals ungamunye ngamunye ngiticaba Deuteronomy 32:29. Oh, 32. Okay. 32. 29. Ngiticaba. Siyini isiphetho sami emhlabeni? Athi David ngisite Nkosi. Ngisite ngentanjani na? Ungilaye. Lo 39 lesimfunza sesibili. Ngisite. Sikhathi sami wonke lamele athi Nkosi ngisite. Ngisite. 39 verse 4. Ngathi sesigcina ngingahambi nje emhlabeni ngasume tindvo. This is not one of the assumptions. Akusinza by assumption. Indzaba ithi be serious ngayo. Ngitinike isikhathi. Uma ngaba unaso isikhathi ubhizi kakhulu, ngicela utinike isikhathi. Lo 40 days angapheli, ungahlali phasi. Wabuta lona lekadala, Nkosi ngatise ngesigcino sami nesiphetho sami. Ngoba kunendzawo lapho umlilo wakhona ungaqeshi khona. Ngithi mina ngisatshiswa ukuthi lo Jesu uyaphinzetelela kule nkulumo kwangathi ushaya stembu kwangathi uhlohla sipikili usishaya ngesandlo uyasifakisisa kuthi vanini nawe wena lokho saqabanga something bisayingqondo ngoba lenzaba lena iserious. Amen. Ngithanza amagama Paul. Okay, sesibenza na verse 12 story yaPaul. Khona lapha kulo 39. Hawu simakazi, lalela umkhuleko wami. Ubeke indlebe yakho ekunxuseni kwami. Ungadididi nyembezi kukhala kwami. Ngoba mina ngingumfokati lophosele kuwe. Ngingumfokati. Qhubeka. Ngisihambi njengabokhokho bami bonke. Ngisihambi kulomhlaba. Njengabokhokho bami. Napho ngasho mzalwane njengabokhokho bami. Nesengathi ngifundise njengabo make nababa. Ngoba sengasala ngintsanza. Ngiyengcenzi njengaba bedala wami. Ngiyengcenzi njengaba bedala wami nabo mabedala bami. Indzaba lena leshubile bazalwane.
Sithi sikwenta konke. Kunendzaba lekumele sibise ingqondo kuyo. Size singalokothi, singede siyibukele phansi lenzaba le. Ngiyamthanda Paul. 1 Corinthians 9 verse 27. 1 Corinthians 9. Kodwa 27. Yes. Kodwa umtimba wami ngiyawucinzetela, ngiwuganzane, ngiwe nesigcili. Umtimba wami kusho Paula mina ngiyenda njani ngiyuqinzetela uyathi emzalwane Sathane uma eta kumuntu uyistadishile icondition yemuntu. Whether Jesu amdadishile seJesu ulambile so zile for 40 days and 40 nights ufile indlala Jesu whether watokhangisa ngalokule kadzingako whether watokhangisa ngalo yabona nje mfundisi emva buhlungu ufuna ukukhuluma iqiniso uyathi mfundisi kunebantu lesathi ukuthi ngesikhathi semagama bethu sonke ngesikhathi sani bathethwa yini sizini bagama bayindlala esonveni tasingiphele emagameni njani kulenye indzawo kuke kwawa ilori mfundisi igcwele etshwala emakholo anciphe esonveni abutha lo tshwala asaqedzela ini mawayini nemanakunjana yena mawhisky nani ngithi mne Sathane utawukhangisa ngalokulesi uyasidadisha sisimo sakho before tekuwo atawulinga ngako resist the devil and he will flee away utawubaleka wena sikukuwe Jesu wami uthi ke lo mtimba ngoba yonke lenzaba ingemtimba uthi Paula ngiyawuganzana ngiyawuqinzetela ngenge kuqinzetele ninguganzaye ngithi neke ngisengulalela emtimba wami ube bathi umtimba ngifuna uthi neke isikhathi lesingesathi sekuthi kumele ngende yini ya Paula kwente njalo kulomtimba wakho nayinza ube kufunza ivesi Kuze mine ngishumayela labanye ngingalazi. kuze kuthi ngingalazi ngingayi kunayindzawo lekakhulume ngayo Kristu uwathi umlilo wakhona kawucishi netibungu takhona netimphethu takhona katifi kuze kuthi mina ngishumayela livangeli ngalahlwa ngiyawuganzaya lo mtimba ngiyawuqilata lo mtimba kangihambi njengekufuna kwawo kangihambi njengani mzalwane lo mtimba lo ngoba lo mtimba lona bazalwane uyenda njani na uyayengana uma ungalalela wona ungayekufela Jesu kube walalela wona ngabe akazange ayifeze inkonzo yakhe yesiphambano abakazana ngithi temne le thought uba nishisekelo uthi umtimba ngifuna kwekuthi uthi telo munye uyatoba kwenda njani asifundisa ngashukela uthi shukela simnyekele singamuhle wathi shukela it's a drug udokotela wathi umtimba nje awuthi ngishukela umtimba wena njani wathi awuthi ngisashukela umtimba uqinisile futhi sinesikhule sakhanza bokhokho bahamba bashikishetela bokhokho impela size sababadzala
solo kunabokhokho umgogo wababe niyibona lenzaba ingqondo yedliwa lakangwane inganashukela udle ini ingqondo ingana uthi ke lo dokotela ethi drug uthi kuba titshela ukuthi uma ifika lena kunje sidlani lo shukela ngoba vele kuyafika Nkosi yami ngifuna ukukhuluma mudle lo shukela ubothi okay ngamdla in 30 minutes time uthi ungasho ukuthi ngeke ngimudle ngoba kutakwehlula sana asayume kancane ngqondo yami ngamdla in 30 minutes time kuthi ngaphela afika 30 minutes uthi hayi asawunike 15 minutes kuthi ngafika 15 minutes uthi hayi asawunike an hour man uthi impela kanti lishona la agcina idlubile le mvele libala sidlani lo shukela whatever you crave for aswethu lo mfundisi kahle manje uthi impela ungasayi neke ngudle mina uthi utaba senkingeni usitshela lengcondo uthi hayi 30 minutes nyela sengente nawo awuthi ngiyokwenda kwekuthi uthi futhi ba occupied be busy amen uthi ke Paula ngentanjani kuze kuthi ngiyashwa kuze kuthi ngingayi kulo yamlilo kuze kuthi ngingatholakala ngilikhoba kuze kuthi ngakuphi lenza weni lapho impethu takhona itinto enjanani dinga ukhuluma ngana Paula ikhuluma ngemphefumulo wami uthi imphefumulo wami kungcono uma usemhlabeni uphambane nemtimba wakho lokufuna umtilo ngoba simlawa ukuthi senda senda lokufuna umtilo lokufuna inyama kunenivesi lithi sona sendvodza semehlweni sikuphi lisho njalo impela akusingoma lelekenda lengoma bekasusa evesini ila nangiyaqaba utangitholele amen it's all about inyama siyema ini yinto yeluthuli letawuyele eluthulini leyathatha emhlabathini iyawubuyela emhlabathini usike Paula wena luthuli lo wathatha eluthulini wena mhlabathi lo wathatha emhlabathini mina ngiyakuganzana mina ngiyakugqilata base basho abantu siyadicilata dicilatela naye ngisebenzela lisuku angisabendeli wala ngenda njani sebenzela lisuku uyathi ngingazindla ngalo Joseph amana afuna ukuphuma nenhlipeni uma athi bomnakethu ningahlupheki ningakhathateki uNkulunkulu wasebenzisanini kuze kuthi mina ngitela hayi phela bazalwane sifunze kanye nani ukuthi ihlabelo 125 kwekuthi wathuma kathathwa lapha komnakabo bamhendisha over waboshwa ngetinketane waboshwa nangetinsimbi tinyawo netani wahamba lo ngakazange ahambe akwazinzawo lenze kangaka yeJoseph uboshiwe ukaboshwa nangetindilimo uboshwe ngetinke kodwa lo muntu wahlala ejele uyabona ngijabulile manje umfundisi makase ajikini 15 years ngoba nami ngathi 15 years angiva sinishintshenini lela 2 years mina ke ngathi lo 15 angimathi lo 2 years
Sakhula thina sikuthi sithiwe 15 years. Thina nje sakhula ngale ukuthi wahlala 15 solid years ejele. Mangathi lokho mina. But nyalo lapho Google sekuthiwa 2 years hayibo. Bazalwane. Lisho njani? The 15 years simthatha lapho mfundisi. Just in 15 years ekuhluphekeni kwakhe from nakonjena from Lesgotsini. Or from Lesgotsini. Oh. Okay. Okay. But 15 years. Lo Abraham lesenza naye 24 years. Wazi waba nemfana kulomnyaka was25. So lemnile waiting upon the Lord. Ngithi mina akabalisi abakabemelinge kube kungimpela abemela ngehla ngize ngibambe ikhalo ngiswinge ngithi asebenza kancane lasiwe ngoba bese kahle lesitwe safa no bomnakethu akadzingi nethi abamele sibacoliswe yababa uthi bomnakethu ngahlupheki ngakhathazeki yini imfihlo yakho yaJosefa wangathi beke ndanabo lokwentiwa ngipawula asawufunze Philippians 4:13 yini imfihlo yakho yaJosefa ukhulume lamavula amnanzi kangaka ubantu lapha yini labantu abamixela kudla akababalisethi nganginimixele kudla senifile indlala nisehlana ngithunywe ngibabe sona sami singavumelani sibaba ngithume futhi mina ngizange ngifakhanze kuphi edathami ngikuphi edathami ngikhanzani ngekho ngaze ngathiwa ngihambe ngiyonifuna nginifune kuphi amen eShekhem wabathola edothana bebangekho eShekhem ku glory bekumele babe glory nakunjana wilderness ngiyabonga mfundisi amen wabafana bathi baphile edothami ngihambe ufuna edothami sisho ukuthini bekumele babe seShekhem in the land of glory wabafuna wazi wabathola aphathana ukuzidla faithful athi beke ngibuyele ekhaya bakithi balambile ngiyathi sibalambile bayakudzinga ukudla lokuphekile futhi ungakhanza isina lokudla bekho nguye yena lo Joseph ayibazalo phela bese kafile lo Rebecca Rachel yes o Rachel bese kafile wabalethi akababaliseli yini imfihlo yakho futhi mfesi yini imfihlo yakho yaJosefa Nginemandla ekwenza konke ngaye Kristu omthinisayo. hayi ufunza verse 5 nokho nende kahle Philippians 3:18 yes because lofunda hayi ke asike angishayile la angifunde lesi lelo la ngalenilanga lelo yana ngalenilanga ndakutshela nyalo first time Philippians 3 awufunza la 14 ngelo landzelayo ngathi Philippians 3:14 Nibambele emgomeni Philippians That's Philip Nokho nende kahle ngikuhlanganyela nami kuhluphekeni kwami. Asethola 3 13 Philippians 3 ufunze bani Nkosi 4 Philippians 3 verse 13
ngicela sinifunze leli verse leli. Bazalwane, angisho ukuthi mina lucobo sengibambile. Hallelujah. Kepha kunye lengikwatile, lengikwendayo. Kunye lengikwendako. Ngikholwa lokungemuva. Funza kahle ke. Ngikholwa lokungemuva. Ngikhohlwa lokungemuva. Ngiphenduleke kulokusebenza. Nalo leli verse lengifunayo. Philippians 3:13. Ngikhohlwa kunjani? Wasi Joseph ngiyakhohlwa lokungemuva. Uyabona inkinga yami nawe thina sikhumbula lokungemuva. Uyabona wakhumbula lokungemuva mzala lo tawusala. Nakuyikhona le ndlela. Joseph wakhohlwa konke lokungemuva. Waphokophela lokusembili. Ningahlupheki bomnakethu. Wakhohlwa kuthiwa kwafasa ngaboza Nkosi nangetinsi. Wakhohlwa nekuthiwa watekiswa emambi kwemajeshi lamakhulu. Wakhohlwa nekuthiwa kwanikwa iminyaka ejele. Kwaze kwaphupha fana. Wakhohlwa konke kuhlupheka kwakhe netinsizi takhe. Wakhohlwa ukuthi kwamnakabo bambenda njani. Muhlase bembungozi bamjijele bahlelela ngekulubadla kwakhe kuthi singacetha siyamcetha naye. Asesifale manje. Base asesifale wakukhohlwa konke lokho. Ngikhohlwa lokungemuva. Ngikhohlwa lonjani? Ngiphokophele kulose? Akukhohlwa Joseph. Lokungemuva. Wena wabuka kuhle lobusembiba kwakhe. Kuthi bakithi balambile sengilabapha kudla batakuthola mahala. Amen. Wawubuka lo mbuzo. Waphokophela lokusembili. Uyathi leli zulu kubazalwane lokuthi lamhlabeni lelizwe lesiya kulo lisembili. Uma singaphokophela lo. Uma singashikaneka sishikanekelele lona. Ngoba lisembili kwethu. Amen. Sikukhohlwe lokusemuva. Sithingia singozi isolungi sindlela ya iyazingozi isolungisa indlela yami